Mienh muoz-doic, caux meih mbuo keix zaux, nongc keix zaux fiev mienv waac. Hnangv yie mienh nyei, dorh nongc keix zaux fiev mienv waac. Jangx mbuox Yesu sai deix hiuv ninh fai? Hiuv ninh fai? Sai deix gorngv orv joux waac Faa^li^si mienh borqc maiv deix. O, sai deix, sai deix gorngv orv, gorngv orv joux waac, orv joux waac, orv joux waac, orv joux waac Faa^li^si, Faa^li^si, Faa^li^si mienh borqc maiv dungx, borqc maiv dungx. 这个法利赛人不服。Sai deix hiuv, hiuv ninh fai? Sai deix gorngv orv joux waac, 那句话, orv joux waac, Faa^li^si, Li^si mienh, 法利赛人 borqc maiv dungx. 因为我觉得这个字不对。 这不是个福字，是个卜字。卜，这是个卜。 Sai deix hiuv ninh fai? Sai deix gorngv orv joux waac Faa^li^si mienh borqc maiv dungx. Hiuv ninh fai? Sai deix gorngv orv joux waac, 那句话, Faa^li^si mienh borqc maiv dungx, borqc 不得。 Sai deix hiuv ninh fai? Sai deix gorngv orv joux waac Faa^li^si mienh borqc maiv dungx, borqc maiv dungx. 要做酒像一只风筝，飘落遥远的太古地。兄弟天涯两分离，何时才能再相聚？啦啦啦，啦啦啦，有面莫带盐海棠， 罗浪前面带竹芒，啦啦啦。